Madre mía, No, madre mía, hostia. madre mía. No me madre jodas. mía. Emergencia, emergencia, emergencia. Los accidentes de avión son extremadamente raros. Es mucho más probable ganarse la lotería que morir en un accidente aéreo. Pero aún así, con todos los números a su favor, los siguientes casos nos demuestran que cualquiera puede pertenecer a esa minúscula porción de la población que tiene la mala suerte de morir en un avión. Lo que escucharás a continuación será un compilado de grabaciones recuperadas de cajas negras, los cuales son objetos blindados que todo avión posee, donde se guarda tanto el audio como los datos de la computadora del avión. Habiendo dicho esto, comencemos por el primer caso. 9 de enero de 1997. El vuelo 3272 de Comair tenía como objetivo transportar a 26 pasajeros desde el Aeropuerto Internacional de Cincinnati al Aeropuerto Internacional de Detroit. A las 2:53 p.m. el avión se acercaba a su destino y el controlador aéreo dio las instrucciones necesarias para poder aterrizar en la pista. El capitán del avión recibió las instrucciones y prosiguió a realizarlas, pero había un gran problema. Debido a las condiciones atmosféricas, se había creado formaciones de hielo en las alas del avión, lo que provocó que al momento de maniobrar la nave, esta perdiese el control y se estrellase. Desafortunadamente, no hubieron sobrevivientes. Los 26 pasajeros junto con los 3 miembros del personal fallecieron esa misma tarde. Autopilot. Bank angle. Autopilot. Bank angle. Autopilot. Este caso sucedió el 14 de septiembre del 2008. El vuelo 821 de Aeroflot salió desde Moscú con destino a la ciudad de Perm. Sin embargo, ese día las condiciones atmosféricas eran pésimas y los encargados de pilotear el avión no podían ver claramente, por lo que el capitán del avión pidió asistencia al controlador aéreo para poder aterrizar. El controlador les dio las instrucciones de girar hacia el oeste, ya que ellos estaban alejando de su ruta, pero por alguna razón inexplicable, el capitán del avión giró el avión hacia el este. Luego le notificó al controlador que todo estaba bien para al final estrellarse contra las vías de un tren. Según el informe oficial, al momento de realizar la autopsia se reveló que el capitán y el copiloto estaban completamente ebrios y que por ello el capitán y su copiloto desobedecieron las instrucciones, causando este incidente y matando así a un total de 88 personas. Так, закрылки 30, какая скорость он должна быть? Ёпта мать. 140, 130. 821 по моим данным набирайте, север 100-900 подтвердить. Пароход 821. Пропуская набор, снижается. Ростов 821, выполняйте правый разворот на курс 360, снижайте 600. Bank angle. Bank angle. Продолжим заход. 821, курс 360, снижайте 600, рассчитайте повторный заход. Курс 360, снижай 600, пароход 821. 821, у вас все нормально в экипаже? Пароход 821, подожду. 821, понял, тогда строго выполняйте команды, рассчитывайте викторине до 4-го разворота. Правый разворот на курс 360, снижайте 600. Снижай 600, курс 360, пароход 821. Возьми, блядь, я 100. Bank angle. Bank angle. Наоборот, в другую сторону. Bank angle. Bank angle. Ёбаный в рот. Что мы делаем-то, блядь? Bank angle. Bank angle. 821, работайте с подходом 127,1. Ёб твою мать! Пиздец! Sink rate. Full.
Este es el caso más improbable jamás registrado en toda la historia de la aviación. Podrían pasar hasta 1000 años para poder presenciar un evento así, y sin embargo, contra todo pronóstico y probabilidad, pasó. La colisión de dos aviones en pleno aire. El 1 de julio del 2002, el vuelo 2937 de Bashkirian Airlines y el vuelo 611 de DHL se dirigían al mismo aeropuerto. Ambos capitanes pidieron las instrucciones correspondientes al controlador aéreo para poder aterrizar, pero debido a un error humano, ambos recibieron las instrucciones al mismo tiempo, y las rutas que se habían marcado se cruzaban una contra la otra. Y cuando el controlador se dio cuenta de este error, trató de darle nuevas instrucciones a estos vuelos, pero era demasiado tarde. Los aviones estaban demasiado cerca el uno del otro y era imposible cambiar de rumbo. Ese fatídico día, un total de 71 personas perdieron la vida por culpa de un error humano. El siguiente caso sucedió el 4 de noviembre del 2008, pero este tiene algo de especial, pues está en español, ya que sucedió en México. Y el protagonista de esta historia era nada más y nada menos que un Lariat 45, el cual transportaba a Juan Manuel Mourinho, quien era secretario de gobierno en ese entonces, y otros funcionarios de Estado. Este vuelo tenía como objetivo transportar a estas personas desde San Luis Potosí hasta la Ciudad de México. Sin embargo, cuando estaban a punto de llegar, el controlador aéreo le pidió al piloto de avión que bajase la velocidad, pues estaban ya bastante cerca del área de aterrizaje. Desafortunadamente la orden no pudo ser realizada, y como iban muy rápido, esto hizo que se aproximaran peligrosamente a otro avión comercial procedente de Argentina. Esta proximidad provocó una turbulencia bastante fuerte, que hizo que el avión se estrellase contra una zona financiera. 9 personas a bordo y otras 7 que estaban en tierra perdieron la vida, sin mencionar los 40 heridos que necesitaron asistencia médica por meses. El siguiente caso también está en español, y decidí dejarlo para el final porque es bastante largo y estremecedor. Sucedió el 2 de noviembre del año 2012. Un instructor de vuelos le estaba enseñando a su aprendiz a controlar un caza F-5. En cierto momento dado, la nave sufrió una explosión del compresor, y durante varios minutos podemos escuchar al instructor y el aprendiz tratando de solucionar el problema. Desafortunadamente no lo lograron, y se estrellaron contra tierra. El instructor perdió la vida y el alumno resultó gravemente herido. Si el video te gustó, por favor regálame un like y suscríbete, eso me ayudaría mucho. Si quieres compartir tu opinión puedes hacerlo en la caja de comentarios, será un placer leerte. Blood Lotus te ha hablado y te deseo un buen día o una buena noche. Baja la temperatura, que hace mucho calor. Ahora mismo. 17, 10 miles on final. ¿Cuánto que está? Llamada de No continuo me va el por Python compensador, mi final. comandante. ¿Eh? No me funciona el compensador. 5 on final, 17. No baja. Vale, vale, mira, mira, mira. Saco pues quemadores. Soy yo el avión. Mira bien, mira bien. Vamos, su puta madre. No sé, vale, pues por la izquierda. No puedo compensar. Joder. Sabemos por bloquear el motor izquierdo. Joder.
Vale, izquierdo. Para el motor. ¿Antes para aproximación? Sí, aproximación. El Mago 3, 1.3 declara emergencia. Tengo problemas de control de mandos. Estoy mirando ahora mismo derecha para proceder a eco. Bueno. Saca el procedimiento de fallo con su motor. De acuerdo. Por favor, Sí. pero vamos a ver si consigo ver qué pasa aquí, tío. Vale, fallo compensador. High speed, ajustar la velocidad. ¿Sí? El compensador como se requiera, flash como se requiera y landing approach para una toma final, para la toma larga. Straight approach. Vamos, que no me deja tirar. No sube, tío. Vale, ahí tengo visual con él. He tenido un pérdida de compresor, me parece, escuchado Sí, y fallo de controles de vuelo. sí. Torre, Mago 17.eco, visual con el Mago 1.3. Mago 17. A ver, David, tengo problemas de que no me deja tirar para atrás la palanca. Estoy haciendo un viraje derecho ahora mismo. Con una pérdida de compresor del motor izquierdo lo tengo ahora mismo a 37 vueltas. ¿Qué parece? Voy a accionar derecha para proceder otra vez al norte del campo y evaluar el terreno. ¿Ahora? Copiado, estamos en ofensiva, visual con vosotros. Claro, júntame a ver si me ves algo por el lado izquierdo. Sí, afirma, estoy pasando a ofensiva izquierda, me voy juntando, ¿vale? Bueno, Ángel, pues estoy en ofensiva izquierda, me voy juntando para echarte un vistazo. Sácalo. Tiene... Vale. Tiene un impacto. ¿Tienes? Tiene ahí un Sí. impacto de... Sí. Bueno, Ángel, te confirmo que tienes reventada la tobera izquierda, ¿vale? Por fuera. Te recomiendo que te vayas a la toma lo antes posible. Está reventado el compresor. Vale, confiado, pero estoy intentando poner el avión y no me deja subir más. Bueno, tira, vamos a parar el motor izquierdo, ¿vale? Vale, corto motor. Un segundo, voy a parar el motor izquierdo ahora mismo. Sí, afirma, para el motor izquierdo y yo te la tomo con paracaídas. Mago 1-3, Torre, no lo tengo en pantalla. ¿En la posición? A ver, David, el problema que tengo es que no me deja tirar por arriba de la palanca. Tengo que acelerar, estoy evaluando opciones. Vale, mira al alumno que te ayude a tirar de la palanca hacia atrás, ir hasta 5 millas en final y bajar tren y tomáis con paracaídas, si podéis. ¿Tiro para arriba? Tiro para arriba. Bueno, ¿más cansado? No, aguanto. Bueno, por debajo de 240. Bueno. Pero tenemos que jugar, tío. ¿Cómo? Vamos a tener que jugar. Vale. Puta. No, se sigue bajando, tío. Bueno, vamos sin frenos, ¿vale? ¿Sí? Sin frenos, me vas a tener que ayudar a frenar. Vale. Bueno, Ángel, parece que lo tienes todo bastante controlado, ¿no? Solo te queda, recuerda bajar el tren 5 minutos en final, retrásalo y tomar con paracaídas y pedir que te suban la barrera, ¿vale? Vale. Voy a empezar a virar hacia la derecha, un segundo. ¿Copy? Mi capitán, creo que no había barreras. Ninguna. Ya. Mago 1-7. ¿Cosita adelante? ¿Me confirmas que no hay barrera en la 3-1? No, la barrera No, está fuera de servicio. Correa. Bueno, pues establecidos en final, me va a tocar bajar el tren y a ver qué pasa, ¿vale? Vale. Lo baja usted, ¿no? Venga. ¿Se cae? Aguanta, ¿eh? Aguanto todo lo que pueda atrás. Venga, aguanta. Bueno, parece que tienes todo ok y todo bastante controlado. Sube. Hay que dejar que baje la velocidad. Tira. Vale, ya lo controlo mejor. Venga, tira. Venga. Es el tope que está ahí. El tope ese que está ahí. Está puteando. Vámonos Baja ahora, ¿vale? Un poco. Muy bien, ahora vais entrando en celda.
Sí. Altos, sigue tirando. Lo sigo. Vamos, venga, tío. Venga, que hay que hacerlo solos. Muy bien, no recuerdo el sector de paracaídas, no tenéis frenos. Un poquito abajo vas, ¿no? Sí, sí. Vamos a marcar en la senda buena. Madre mía, No, madre mía, hostias. madre mía. No madre me jodas. No. Emergencia, emergencia, Me cago en la emergencia. puta. No me jodas. Corre, el mago 1-3 se ha estampado antes de la pista.